Netizen temenan wis kayak mangan cilok. Apa komentarnya? Abang banget ya, men. Aduh, parah banget. Apa, Mas? Kopi, mata. Kopi sama mata. Nah, wis loro. Pada laga babak kedua, yaitu babak eliminasi sebagai tim penentu lawan Cipari Kini. Bakal TV Bang. TV nasional. Kayak cuma ada saya kayak tinggal kayak Posisi tim dari Ajibarang berada di sebelah barat, sedangkan MER-C Meluwung yang diambil Bapak Sugeng bersama rekan-rekannya berada di sebelah timur. Pada pertandingan babak pertama, tim Meluwung unggul atas lawan sementara 2-0. burung beketon. Pada babak
Mana kasih nonton, Mbak? Bapak Ibu bersama Sing kena bae. Tapi banget lagi super.